Mv diuh se ndau wuov yietc diuh ndie, huaang linh la'sic yaauc. Hnangv mienh gorngv mbuo mienh muoz-doic mbuo nyei ga'sie, ga'sie mbuoqc ninh tapv mun caux zengv mbuo nyei domh gaangh, domh gaangh mun nor mbuo dorh mv diuh. Ih hnoi norm clip naaiv yie aengx ziux taux bun mbuo muoz-doic dongh yietc diuh ndie. Mv diuh se yietc diuh ndie tengx mbuo zorc mbuo nyei, ninh mbuo gorngv mbuo butv nyaanh baengc oc, hlan piex hlan maiv henv. Mbuo butv nyaanh baengc caux zengv mbuo nyei gorqv porqv mun, caux zengv mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo, wuov mbuo gorngv ga'sie fiex, ga'sie fiex daaih ninh la'sic mun, mbuo nqaai maiv duqv nor mbuo nongc mv diuh. Diuh naaiv yie gorngv taux mbuo muoz-doic se dongh mv diuh se mbuo heuc zoux wuov diuh huaang linh oc. Hnangv yie bun meih mbuo mangc dangh diuh huaang linh se fungc deix nor. Huaang linh se hnangv nor deix. Wuov yietc norm dorngx maaih yietc nyungc mbuox heuc oc. Mv gunv nor yie maiv hiuv duqv meih mbuo nyei dorngx meih mbuo fungc nor heuc. Gan zengv diuh nor se mbuo oix zuqc nongc ninh nyei guaan. Mbuo nongc ninh nyei guaan, mv diuh ninh la'sic im. Ninh nqaai daaih hnangv nor deix. Ninh nqaai daaih hnangv nor deix naaiv. Liuz ninh nyei normh hnangv nor deix naaiv oc. Mbuo mienh muoz mbuo mangc naaiv, ninh maaih buo, yie zorqv daaih hnangv deix oc. Ninh normh hnangv deix naaiv. Mbuo mienh muoz mbuo mangc zien deix. Nzunc baav yie mbuo nor, yie mbuo naaiv yie mbuo heuc zoux huaang linh. Meih mbuo nyei dorngx meih mbuo aengx heuc baeqc nyungc. Gorngv se yietc zungv dongh diuh ndie ninh zungv maaih jaax-zinh tengx mbuo zoux ndie zorc baengc nyei gauh. Naaiv ninh maaih buo kuaaiv normh naaiv oc. Buo kuaaiv normh nyaah nyaah nor naaiv. Liuz aqv, yie mangc gaax yie muoqv duqv ninh nyei guaan duqv. Muoqv daaih nor, naaiv mbuo zuqc nongc porng. Ih hnoi naaiv yie caux wuov ga'miuh daaih, yie maiv dorh. O, maiv duqv. Maiv duqv gorngv se yie zungv mangc daaih yie, wuov ninh yie yangh nor. Yie zuqc sienx ndau laangh deix daaih gorngv daaih bun mbuo mienh muoz hiuv duqv oc. Mv diuh naaiv, ninh nyei wuov nzungh se, ninh nyei guaan se yietv yangh nyei oc. Hnangv deix yietv yangh nyei yaac aengx i im nyei dongh diuh mbuo zoux huaang linh diuh naaiv. Naaiv oc mienh muoz-doic naaiv, meih mbuo mangc diuh naaiv. O, mv diuh se ndau wuov yietc diuh ndie, huaang linh la'sic yaauc. Hnangv mienh gorngv mbuo mienh muoz-doic mbuo nyei ga'sie, ga'sie mbuoqc ninh tapv mun caux zengv mbuo nyei domh gaangh, domh gaangh mun nor mbuo dorh mv diuh. Mbuo nongc ninh ndau wuov nzungh oc. Yie zungv tov laaix meih mbuo se a'ciangv yie baeng, baeng maiv duqv. Ninh nzungh se hnangv deix yietv yangh nyei. Haaix dauh mienh muoz mbuo hiuv duqv, meih mbuo buatc mv diuh, buatc naaiv, ninh nyei normh nor se meih mbuo hiuv duqv aqv. Hiuv duqv se mv diuh se ndau wuov hong linh aqv. Gorngv dorngc huaang linh aqv mv diuh naaiv. Meih mbuo nongc mv diuh se huaang linh naaiv meih mbuo caux ndau wuov diuh gamh cuv nongc mv diuh huaang linh, hietc nqaam caux gamh cuv guqv nqaam i nyungc meih mbuo daaih buov daaih, buov daaih hopv. Buov daaih hopv. Ninh se tengx duqv meih mbuo nyei ndau wuov ga'sie mbuoqc tapv, ga'sie mbuoqc mun. Aqv fai se meih mbuo dorh diuh, dorh diuh zorpc zengv diuh yaangh dangh. Deix i diuh, mv diuh caux yaangh dangh se ninh eix leiz ninh zungv fih hnangv. Caux zengv ndau wuov ndie nzaanx, caux diuh naaiv diuh ndie zunc. Cuotv liuz aengx maaih camv diuh nyei. Yietc zungv meih mbuo zorpc daaih buov daaih hopv, yaac tengx duqv meih mbuo. Liuz aqv, aengx deix nyeic nyei, mienh gorngv mbuo ga'sie fiex daaih mun oc, liemh zeih wuov hitv ninh ga'sie fiex nor meih mbuo dorh mv diuh daaih, mv diuh huaang linh naaiv, meih mbuo dorh daaih zorpc zengv wuov diuh mbuo heuc zoux daanh zaanv miev. Daanh zaanv miev caux zengv wuov diuh hnaangx zeiz miev deix buo nyungc oc. Buo nyungc, meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv, buov daaih hopv, hopv liuz i buo nzunc naaiv se fungc gorngv ninh se longx nyei aqv. Naaiv oc, yie hnamv daaih se haaix dauh nongc zungv 100 dauh nongc, mbuo zungv nongc duqv longx nyei. Naaiv se doix taux mbuo nyei ga'sie fiex. Aengx gorngv taux mbuo nyei ga'sie, mbuo nyei ga'sie mbuoqc tatv mun nor se ninh zungv aengx gan yietc dauh nyei laanh, yietc dauh gan yietc dauh nyei nziaamv saqv. Maaih dauh nongc duqv horpc, maaih dauh nongc maiv horpc lo haic. Mv gunv se wuov ga'sie fiex, liemh zeih wuov hitv ga'sie za'gengh fiex nor se yie hnamv daaih se 100 dauh zungv nongc duqv nyei. Yiem buov dorngx naaiv se ndie la'sic camv weic zuqc wuov Janx-Miuh nyei dorngx ninh mbuo maiv haih nongc ndie oc. Yie tov leiz meih mbuo se yie gorngv daaih nzunc baav ziqc zuiz wuov Janx-Miuh gunv se wuov yaac zuqc gorngv daaih bun mbuo hiuv duqv orqc. Hnangv mbuo Iu-Mienh nyei dorngx nor se mv buov naaiv se mv maaih baac nzengc aqv, mbuo haih nongc. Aengx wuov Janx-Miuh nor ninh maiv haih. Naaiv mbuo mv buov naaiv ninh mbuo zungv daaih gaeqv camv oc, ninh mbuo gaeqv camv bun mbuo Iu-Mienh nzengc. Bun mbuo Iu-Mienh naaiv fai se bun Janx-Kaeqv nzengc diuh naaiv. Liuz aengx caux zengv hnangv mienh gorngv mbuo diuh aengx yietc diuh ninh la'sic nongc jienv yietc diuh ndie yiem zengv siec hietc diuh daaih zoux wuov diuh ndie mbuo zoux zorc mbuo nyei yangh baengc oc. Oc, mbuo butv yangh baengc nor se mbuo mv diuh se yietc diuh ndie tengx duqv mbuo butv yangh baengc. Caux zengv nor mbuo gorngv mbuo nyei yiec mbiou mun, yiec mbiou mun meih mbuo yiec dorh mv diuh daaih, meih mbuo nongc nyei nzungh. Caux zengv ndau wuov hnaangx zeic miev, caux ndau wuov mbuo nyei nqaanh nzungh oc, nqaanh nzungh oc, mienh muoz. Meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv. Liuz aengx maaih yietc diuh mienh gorngv mbuo nyei gu'kuotv mbienv oc, gu'kuotv mbienv nor meih mbuo dorh mv diuh naaiv caux wuov diuh ndau wuov mbuo heuc zoux si gou houc, yiem wuov lingh wuov, caux đương quy oc. Deix buo nyungc meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv gan zengv wuov sou ninh hnangv nor deix gorngv. Se doix taux mienh mbuo gu'kuotv mbienv nor meih mbuo hnangv nor deix zoux. Aengx caux zengv aengx yietc diuh mbuo nyei nyaah guaan wuov, mbuo nyaah guaan ninh huv, nyaah guaan mun, meih mbuo zungv dorh mv diuh daaih. Naaiv meih mbuo dorh mv diuh daaih nongc youc yaauc oc. Naaiv daaih buov daaih nqorm, buov daaih nqorm, youc tengx duqv meih mbuo. Mv diuh se heuc zoux huaang linh oc. Nzunc baav yie gorngv daaih ninh mv nangc doix meih mbuo hlaaix. Mv gunv haaix dauh mienh muoz meih mbuo buatc mv diuh hitv yie nanv zengv naaiv meih mbuo buatc ninh nyei normh nor meih mbuo hiuv duqv aqv. Ninh caux zengv ninh nyei guaan, ninh nyei guaan nor yie zungv baeng, yie baeng maiv duqv, yie maiv dorh ga'naaiv daaih muoqv naaiv mbuo zuqc muoqv. Ninh nyei guaan se yangh oc, hnangv nor deix yangh. Naaiv oc, hnangv nor deix yangh. Naaiv se yie gorngv diqv dien bun mbuo muoz-doic hiuv duqv dongh mv diuh ndie, mv diuh heuc zoux huaang linh mv diuh naaiv se ninh se tengx duqv haaix nyungc mbuo. Nzunc baav yie gorngv daaih ninh mv nangc gaux haic. Mbuo mienh muoz mienh gox mienh ndie-sai nyei mienh nongc mv diuh huaang linh naaiv, nongc, meih mbuo nongc qiex, meih mbuo nongc qiex camv fungc gorngv meih mbuo zuqc ga'fei hiuv duqv yie nor haaix dauh nongc qiex nyei nor, muangx haiz yie gorngv daaih ninh maiv nangc gaux. Yie gorngv daaih yie huaa daaih yie nyei buonc, yie gorngv daaih ninh zeiz nyei, se ninh se gaux fai se wuov aengx maiv gaux nyungc hnangv. Nor mbuo mienh muoz haaix dauh meih mbuo nongc qiex nor meih mbuo aengx gorngv deix daaih bie oc, fiev deix nzaangc an zengv ndau ga'ndiev clip ndau, meih mbuo duqv mangc nyei nor fiev an zengv ga'ndiev, an zengv ndau ga'ndiev daaih yie duqv mangc hiuv duqv yie aengx hoc daaih yie aengx zoux norm baav video yie aengx caan, yie aengx buatc, yie aengx mbiev zengv, yie aengx zoux bun ninh yaauc deix, bun ninh wuov duqv camv deix, duqv nzoih deix dongh mv diuh huaang linh nyei gauh gong tengx mbuo zorc baengc nyei gauh orqc. Hnangv nor deix hnangv oc, dongh mv diuh naaiv, mbuo mangc mv diuh naaiv ndie zunc ni. Yietc ndau naaiv, yie gorngv zengv mv ndau mv buov dorngx se ndie ninh la'sic camv. Ndau zungv aengx maaih diuh, mv diuh heuc zoux, mv diuh zungv ndie zunc. Mv diuh naaiv butv duqv mbuo, mienh muoz meih mbuo hiuv mv hiuv. Diuh naaiv mbuo daaih biou nzuov youc yaauc, mbuo nongc biou nzuov duqv. Caux zengv ndau maaih diuh, mv diuh naaiv mbuo dorh daaih hnyouv wuom nzauc sin, buov hopv youc yaauc. Mv diuh oc, camv buonc mienh muoz kungx hiuv duqv nongc buov wuom nzauc sin hnangv mv diuh naaiv. Diuh se san caux yie, ninh maaih buo kuaaiv normh hnangv, ninh faix nyei oc, ninh faix ninh hnangv deix. Mbuo daaih hnyutv wuom nzauc sin, mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun, mbuo dorh daaih buov hluqv mbuo zorpc zengv, zorpc zengv ndie zunc nor hlaaix. Gorngv zunc aqv, mbuo maaih la'sic camv, njimv diux lorh hlaaix ndie zunc wuov, buangh ndie nyau, gu daic hmei. Gorngv zunc aqv, la'sic camv. Mbuo zorpc daaih se yietc zungv mbuo dorh daaih buov daaih nzaaux sin mbuo hluqv. Naaiv se haaix dauh mienh gox mienh mbuo, mienh gox mienh wuov deix mbuo maiv gaengh hluqv jiex ndie wuom nor se mbuo zungv oix zuqc samx zengv mbuo nyei buonv-sin nzuqc baav dangh naaiv ndie ninh mbuo zorpc camv nyungc ndie ninh henv daaih nor, dangh mbuo aengx haiz maaih longh, mbuo haiz nquin ndie nyei. Dongh buov ndie naaiv mbuo Iu-Mienh ndie se ninh se la'sic nongc jienv oc. Yie zungv gorngv mbuoqc naaiv, haaix dauh mienh muoz, haaix dauh mienh muoz buatc yie zoux mv buoqv clip nyei, buatc yaauc nyei, yie zoux daaih maaih jaax-zinh nongc duqv zuqc nyei, meih mbuo siev zengv yie share daaih bun mienh muoz duqv mangc camv deix. Aengx caux zengv ndau wuov like, maiv gaengh zatv nzangc siqv nor aengx tiex subscribe zengv. Hoc daaih yie ziux duqv haaix norm clip nor mbuo liemh nzoih mienh muoz doic mbuo aengx yietc zungv aengx duqv mangc oc. Aengx cingx camv, bye.